Soifua manuia Samoa, le aofai mai fanuga lelei i le Sapati o lo tatou Alii i lenei taeao. Se o tatou tatalo atu i le Atua. O au o outou, pe afai tou te faia mea uma lava ou te fai atu ai ia te outou. Se o tatou tatalo. Lo matou Alii ma lo matou Atua Silisili Ese, faaalia lava le faamaoni o lou alofa mo matou tagata ma si o matou atunuu pele o Samoa lenei taeao. O lou alofa ma lou faamaoni e fou lava lea i aso uma o lo matou ola e pei ona matou alafai mai ai i lenei taeao lou Sapati paia. A o matou sauni e talotalo i lau afio i lenei taeao, o le matou valaau lo matou Atua, auina mai le agaga mafuta ma le agaga fesoasoani o lau afio e taitoaluaina i matou, fai ai lenei sauniga i le ava tele ma le migao e tatau ai, faasilisiliina ai pea le viiga o lau afio e faavavau, faavavau lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Faitau mo i tatou o le a maua mai lea i le Evagelia a Ioane i lona mataupu e 11. A o le a ou faitauina mai le fuaiupu e 5 seia oo i le 16. O nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua alofa lava Iesu ia Maria ma lona uso, Atoa ma Lasalo. Ua faafofoga o ia ua mai o ia, ona nofo ai pea lea o ia e 2 aso i le mea sa i ai. Mulimuli ane ona faapea atu lea o ia i ona soo, "Ia tatou o i Iutaia." Ua fai mai ona soo ia te ia, "Rabi e, na se i saili nei Iutaia e fetogi ia te oe i maa. E te toe maliu atu ea i ai?" Ona tali atu lea o Iesu, "E le ua 12 ea ona ituaso i le ao? Afai e savali se tasi i le ao, e le tausu ai o ia, auā e vaai o ia i le malamalama o lenei lalolagi. Pe afai e savali se tasi i le po, e tausu ai o ia, auā e leai se malamalama ia te ia." Ua fetalai atu ia i ia upu, ae mulimuli ane ua faapea atu o ia ia te i latou, "O lo o moe le tatou uo o Lasalo, ae ou te alu atu e fafagu ia te ia." Ona faapea mai lea o ona soo, "Le Alii e, afai o moe, e ola." Ua fetalai Iesu i lona oti, ua latou masalo ua fetalai o ia i le taoto ma moe. Ona tautino atu lea o Iesu ia te i latou, "Ua oti Lasalo. Ou te olioli foi ona o outou, ina ua ou leai ai, ina ia outou talitonu mai, ae tatou o ia ia te ia." Ona fai atu lea o Toma, o le na igoa ia Titumo, i lona auuso a soo, "Ia tatou o foi, ina ia tatou oti faatasi ma ia." Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, tumau ia te ia le viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Matua mo i tatou lenei taeao, o le a maua lea i le tusi sa faitauina. Evagelia a Ioane i lona mataupu e 11, a o le a faaaoga sina vaega o le fuaiupu e 11. Ua faapea atu o ia ia te i latou, "O lo o moe la tatou uo o Lasalo, ae ou te alu e fafagu ia te ia." Manatu autu o le lauga, ua fafagu e Iesu le tatou uo. E le o se fafagu e Iesu le moe a Lasalo ina ua le gafatia ona onosaia ma tuitui o lona mai. Ae o lana fafagu i le tatou uo, ua pofa i le tuugamau. O le faaaogaina e Iesu o le upu moe, e sui ai le upu oti, ua tatou iloa mautinoa ai le finagalo paia o le Keriso e toe tu. So o se tagata lava e uo mai Iesu i lenei olaga, e le oti lava ia a o lo o moe, auā e mautinoa lava ona toe tu mai i le ola e faavavau. E pei ona malele Iesu ia Mareta, le tuafafine o Lasalo o le tatou uo. O tagata ola uma o e faatuatua mai ia te au, e le oti lava e oo i le faavavau. I le male nei le isi aoga o le faaaogaina o le upu moe e sui ai le oti, ina ia tuumamaina ai tiga ma tuitui o le loto faanoanoa ma le agaga faavauvau o le aiga. Peitai i le fafaguina e Iesu o le moe a Lasalo, na te le i fafaguina i le taimi na mananao ai Maria ma Mareta. Na fafagu lava Iesu i lana lava taimi faale-Atua. Aua o ala o le tagata e le tutusa lea ma ala o le Atua. O manatu foi o le tagata e le taitai tutusa ma le finagalo paia o le Atua. O le finagalo o le Atua e tusa ai ma le mai o Lasalo, e le iu atu ina ia oti, a ia viia ai le Atua, ma ia sili ai ona mautinoa i le lalolagi, o Iesu, o le Alo lava o le Atua. O le mafuaaga foi lea o le faatuai ane o Iesu, ona o le talitonuga o Iutaia, 3 loa aso ona oti le tagata, o lo o i ai pea lona agaga. Peitai a 4 loa aso talu ona oti, ua le o toe i ai se agaga, ma ua mafuta lava le tagata i le tuugamau. Ua le toe mafai foi ona toe ola mai. O le ala lea o le fetalai o Iesu i ona soo. Tatou o i Iutaia. Iutaia o le itumalo lea e i ai le aai o Petania, o le nuu o Lasalo ma ona tuafafine o Mareta ma Maria. Ae talofa, i le nanau atu o Iesu se i faatino le finagalo paia o le Atua i le latou uo o Lasalo, ae teena mai e ona soo. Rabi e, faapefea ona tatou toe o atu i le nuu na fetogi ai oe i maa? E te toe alu atu ea e oti ai ma matou feoti uma ai? Le tasi lea ituaiga moe o lo o taumafai Iesu e fafagu i lona ausoo. O le feofeoai faatasi ma Iesu, le malamalama moni o le lalolagi, ae o lo o pogisa pea o ma latou mata faaleagaga. Ona aumai lea e Iesu o le vaeluaga o le aso, itula e 12 e ao ai ma itula e 12 e po ai, e faamalamalama ai i ona ausoo. Afai e savali se tasi i le malamalama, e le tau sua ai. Ae a savali i le pogisa, e mautinoa lona tau sua ai, aua ua leai se malamalama e pupula mai loa ai, o Iesu, o Ia lava o le ala, le upu moni ma le ola. Faatusa lena e Iesu i le soo e le i ola lava i le malamalama o Keriso. O lo o pogisa pea i fuafuaga mamana a le Atua ma le togionaina o ana sala. E le mafai ona fasiotia Iesu e Iutaia, seivagana lava ua maea lana galuega faaola. O le auga lea o le nanau o Iesu latou te o i Iutaia. E le gata la i le toe faaolaina mai o le tatou uo mai le oti, ae o le vavega foi lenei o le a toatele tagata Iutaia aemaise lava taitai o lotu i Iutaia, o le a talitonu ai ia Iesu. O le auga lava lea o le fafagu o Iesu, o le moe o le tatou uo, ina ia viia ai le Atua ma faailoa atu ai i le lalolagi e Iesu, o Ia lava o le toe tu ma le ola. Na faaluafesasi se taofi, a o se manatu foi o le ausoo e o ma Iesu i Petania, ae na tauanau lava e Iesu, ona e i ai le isi ituaiga moe o lo o tele ina feoti ai lona ausoo. E fiafia e faalupe i latou o soo o Iesu Keriso, ae le aulagona lava talitonu o Iesu lava o le Atua po o le Mesia. Le ala lea o le tautino o Iesu o lona olioli i ona soo, ina ua latou o atu i Petania, o le a toe faaolaina ai Lasalo mai le oti, ae o le a avea foi lea ma ala o le a mauaa ai lo latou talitonu ma faatuatua ia Iesu, o ia lava o le Atua, o le toetu ma le ola. I le ma lenei le vaivaiga tauave o ona soo, o lo o momoe faalupe Iesu e fafagu mai ai la latou ola tuuilalo i aso faisoo, o le fefefe lea e feoti i le talaiga o le talalelei o le faaolataga a le Atua. E pei o le fefe a Toma le ua igoa ia Titumo. Ina tatou o ia, tatou feoti faatasi ma Iesu i Petania. Talofa i le faalogo pea i aoaoga a Iesu, ae le aulagona lava talitonu ma faatuatua i ai. Amuia outou pe a outou upuleaga ma faasaua ia te outou ona o au, ia outou olioli ma fiafia, o i le lagi lo outou taui e tele. O le viiga sili lena o le Atua mo le tagata e ola tuumalie atoatoa e oti mo le Atua. E pei ona tautino Iesu i ona soo, e le sili lava se alofa o se tasi i lenei alofa, o le tuuina atu e se tasi o lona ola mo ana uo. O au uo outou, pe afai tou te faia mea uma lava ou te fai atu ai ia te outou. Ou te le toe taua outou o ni auauna, auā e le iloa e le auauna le mea e fai e lona alii. A ua ou taua outou o uo, auā ua ou faailoa atu mea uma lava na ou faalogo ai i lou Tama. Samoa e, ma lau faafofoga mai i lenei taeao paia o le Sapati o le Alii, o le feau taumomoli lea e saga taoso faaleagaga ai lo tatou ola tapuai faamaoni i le Atua. E pei ona maleifua mai i lenei taeao fou, ua fagua ai la tatou moe mai le ete o le masalosalo ma le le mautinoa pe tatou te aulia manuia mai pe leai. A ua moni ai le auega a le perofeta o Ieremia i lona nuu o Isaraelu, o le alofa ma le faamaoni o le Atua e fou mai lea i le taeao o aso taitasi. A o le toe fagua e Iesu o le moe a le tatou uo o Lasalo i le tuugamau, ina ia faasaga tumauina ai pea le viiga o le Atua e le aunoa i o tatou tagata i aso uma. O le auga atoatoa lava lea o le faamoemoea, e ala i sou soifua, a o sou foi nei ola i lenei lalolagi le tumau, ina ia laualuga ai le viiga o le Atua. E viia loa le Atua i lou soifua ma sou foi nei ola i Lana Ekalesia, ona tatou tiu lea ma sapi i faamanuiaga sautualasi a le Atua. Samoa e, ua fia ea faamanuiaga a le Atua mo lo tatou atunuu, a o lou faavae foi ma le ta tagavai, e faavae i le Atua Samoa. O le Atua mo Samoa, o Samoa foi mo le Atua. Ua na o se vaavae ea e taulagi i upu ma tala, lona faatinoga, aua ua faamuamua lava le oa ma le tamaoaiga, ae ua tele ina faamulimuli mai i tua lava le Atua. O le ala lea o le fetalai tuusao o Iesu i ona soo, ou te alu e fafagu ia te ia. Samoa e, ua faafia ona fafagu ea i tatou e Iesu, aua o le tatou momoe pea lava. O la le perofeta o Isaia i lona nuu o Isaraelu, Tulai ia, ina malamalama ia, ua oo mai lou malamalama. Ua alu ae foi le pupula o le Alii i ou luga. Ua 192 tausaga o le talalelei, a o lo o tatou momoe pea lava. Ae silasila totoa le fafagu o Iesu i la tatou moe. E le i faatafa lava i le satauro mataga ma le faalumaina Ae na faamomomoina lona tino ma faamaligiina lona toto paia ina ia toe faapaiaina ma faamamaina o tatou tagata tuai, ina ia avea ma tagata faafouina mo lona manuia ma lona Malo e faavavau. Fea le matautia o le oti ma le tuugamau sa tanumia ai o tatou tagata agasala? Le nofoaga ua le o toe i ai se faamoemoe fou mo le tagata malaia, a lea ua toe tu manumalo Keriso mai le oti ma le tuugamau. Ma alaga leotele ai le Alii o le manumalo, le oti e, o fea o i ai lou tui? Le tuugamau e, o fea o i ai lou manumalo? Ua toe i lalo ma ua faiaina lava le tiapolo. Ua manumalo ai Iesu Keriso, ua soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau. Aua e le mafaia e le oti po o le ola ona faateaeseina mai i tatou mai le alofa tunoa o le Atua ua iā Iesu Keriso. Samoa e, ala maia ma ia ili leotele le pu, tatou te tau ai le taua o le manumalo. Ia faatumauina pea le viiga o le Atua nei ma aso uma lava e faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou vivii atu i le pese 261. Ia ili, ia ili. tatou talosaga, se i o tatou ifo ma tatalo atu i le Atua. Lo matou Atua Silisili Ese, e paia e paia lava lau Afio. Le mai Iesu Keriso, le Alii o le manumalo. Ua leotele lava le pu ua matou vivii ai i lau Afio lo matou Alii Faaola, ona o le faaolataga ua uma ona e saunia atoatoa mo i matou. Lea ua matou pepese ai ma alalaga ma le agaga fiafia i lenei taeao lou Sapati paia, se i matou viia ma viia atili lau Afio e ala i lo matou faaolataga. O le matou faafetai lava silisili lea i mea uma lava ua e saunia mo lo matou ola. Matou faafetai Tama i lou alofa ma lou agalelei faaalia i lenei taeao. Aua ua tuanai atu le vaiaso o le tagata ma lana, ae sa e leoleo si o matou atunuu pele o Samoa ma o matou tagata i feau ma galuega sa feagai ma i matou. Faafetai ua tau manuia mea uma ona o le mafuta mai o lau Afio. Aua e leai lava so matou malosi, leai foi so matou poto e faatino ai se mea e tasi, pe ana le aunoa ma le mafuta mai o lau Afio i lo matou ola i aso ma taimi uma lava lo matou Tama. A lea ua matou fiafia ai ma pepese i luma o lau Afio i lenei taeao, se i o matou sula lava ma faafoi le viiga i lau Afio lo matou Tama. Matou faafetai aua e ui ina matou le manatua lau Afio, ae tumau pea lou alofa sa e limataitaiina ai ma malutia le ola o Samoa ma i matou uma i lena vaiaso Tama. Faafetai i lau pule faasoasoa mai i lo matou ola. Ua e tapena atoatoa lava mea uma aua le ola o le tagata i lenei lalolagi le tumau o lo o matou tauivi ai. Matou tatalo Tama, o a mea ua e faamanuia, o a mea ua e agalelei mai ai mo Samoa ma i matou uma, fai lava lea ma viiga o le o lau Afio, ae aua, aua, aua lava ne i ia te i matou. Ina ia faaneeneina ma faamanuiaina lau Afio e Samoa ma o matou tagata uma, ina ia tumau lava ia te oe le viiga e faavavau, faavavau lava. Faafetai mo lau Tusi Paia. E ui lava ona matou augatata e faitau, ae tumau lava lona aoga e limataitaiina ai lo matou ola i lenei lalolagi ua tele ina saoasaoa ma vevesi le olaga o lo matou ola ai. Matou faafetai i lo matou fesoasoani sili, o lou Agaga Paia lava lea, taitoaluaina i matou, e laveaiina foi i matou i tele o taimi o lo matou ola, matou te toilalo ai i le Alii o lenei lalolagi. Ia saga viia ai pea lau Afio e le aunoa Tama, i mea uma lava ua e saunia ma e tapenaina mo le faatauvaa o matou tagata. Ae matou te lagona ifo lava o matou sese ma o matou agasala i luma o lau Afio lo matou Tama. O a ni o matou sese, o a ni o matou agasala, aemaise lo matou faaauauo pea i lo matou ola agasala na o matou fanau mai ma i matou i lenei lalolagi. O la matou tatalo ma le agaga faatauanau ma le loto e faamaualalo i luma o le silafaga paia a lau Afio i lenei taeao. Faamagalo Samoa, faamagalo o matou tagata. O a ni mea ua matou soona fai, o a foi ni mea ua matou vaivai ai ma le tusa ma le silafaga paia a lau Afio, alofagia Tama, faamagalo mai ia te i matou. Sausauina o matou sese uma ma ni o matou agasala i luma o lau Afio, e ala lava i le toto o lou Alo pele o Iesu, le Alii o le manumalo. Paga lava lea Tama, matou te ioeina lava ma iloa lo matou faatauvaa ma so matou le atoatoa. O ai ea matou te faamoemoe i ai, aua aunoa ma lau Afio, leai lava se mea e mafai ona matou faia. O le a matou tatalo lea e te alofagia Samoa i lenei vaiaso ua amatalia. Alofagia ma e faamanuia i taitai o Ekalesia. Faamanuia i taitai o le Malo. O ai ua e filifilia e fai ma taitai i totonu o Matagaluega, i totonu o so o se pisinisi, ma so o se tagata o aoga e tautua ma auauna si o matou atunuu pele o Samoa, lo matou Alii alofa e, agalelei oe ma ia e faamanuia, ma ia e faamanuia atili. Alofagia le pulega a alii ma faipule o si o matou atunuu nei. Ia i ai au faamanuiaga mai se lava ua faatumutumu i ai le olaga nei, seia oo lava i se ua pito itiiti. Alofagia faamanuia lo matou atunuu pele. Alofagia ma e i ai le filemu o lau afio i so o se tagata lava o fia maua lau fesoasoani. I latou o mamai i totonu o falemai, i e o saisaitia i totonu o falepuipui, po o e foi ua mamai i totonu o aiga, ma so o se tasi lava o i ai se faafitauli o le ola i lenei itula o le taeao. Matou tatalo Tama, agalelei atu ma ia oo atu i ai le filemu o lau afio. Ia i ai lau faamanuiaga ia te i matou i lenei aso, ma le alu ai o lau talalelei, faapena ona faamamanaina pea lau upu folafola ina ia viia ai lau afio i mea uma, a ia maua foi nisi agaga se tele mo lau afio. O a fuafuaga a Samoa ma o matou tagata i lenei vaiaso, alofagia limataitaiina e lau afio lo matou ola, ina ia mafai ona faatino ai so matou valaauina ma so matou faatauvaa, viia ai pea lau afio. Isi a matou tatalo ua mafai ona matou faaleo i luma o le silafaga paia a lau afio i lenei taeao, a ia faia pea lou finagalo, ae aua lava i so matou faataoganau. A o le manuia ma le filemu o oe lo matou Atua, ma le alofa silisili ese o Iesu le Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, ia i luga lea ia te i matou, si o matou atunuu pele o Samoa ma le lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.